Me gusta el tema de perdón. Creo que no pedimos perdón como debemos. Cuando hacemos algo que no está bien, estamos demasiado orgullosos. ¿Qué la que hay, mi gente? ¿Qué onda? ¿Qué hubo? ¿Qué más? What's going on, everybody? It's your man Queezy, the CEO, el afroamericano. Soy tu amigo afroamericano desde los Estados Unidos. Y ahora ustedes saben qué tengo que hacer. Es la hora de Cancerbero. Y hay una canción que ustedes me recomendaron y tiene mucha gente. No sé quién aparece en esta canción. Tengo que buscarlo, así que dame un momento. En esta canción aparece Ray One, La Saga, Lil Supa y Rex de Acasta. No sé pronunciar ese nombre. R-X-N-D-E-A-K-O-Z-T-A. No sé cómo pronunciar eso. Pero tenemos esta canción. Tengo muchas ganas de escucharla porque sé que es una canción con Cancerbero. La canción va a estar cabronísima. Y tengo que escucharla porque quiero escuchar todas las canciones del rey. Quiero escuchar todas las canciones que existen en español. Pero eso es otro tema. Familia, acompáñenme. Necesito que estén conmigo. No puedo hacer esto solo. Por eso estamos aquí y vamos a escucharla ahora. No está de puta, estoy en Maracay grabando un clásico. Gracias por todo y perdón por ser tan básico. Te pido perdón por ese rap sobre una pista de afrobar, por decir tantas mentiras para llegar a la verdad, por las mierdas que me metí antes de ser mayor de edad y haber preferido ser MC que en la universidad. Perdón, mamá, por haber abandonado la ciudad, pero entendí que para encontrarme hay que encontrar la libertad primero. Perdón, raperos, perdón, reggaetoneros de Venezuela, si digo que mi preferido es Cancerbero. Perdón por ser sincero, perdón por la pasión y por ser un adicto. No, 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 no. Tenemos que parar. Tenemos que parar. Este hombre está siendo muy sincero aquí. Primero, perdón raperos, perdón reggaetoneros de Venezuela, si digo que mi preferido es Cancerbero. Oh man, está siendo muy sincero en esta canción. Hay personas en este mundo que tienen un don, más que un don, es una bendición. Es como que nacieron para hacer lo que hacen, o algo así. Ustedes me entienden. Y Cancerbero es una de esas personas. Así digo que mi preferido es Cancerbero. Perdón por ser sincero. Perdón por la pasión y por ser un adicto al sexo. En exceso, pero sin condón. Perdón por no pedir perdón a tiempo. Pero prefiero pedir perdón que morir en el intento, aunque me duela. Y perdón, mi Cuba Vela, por estar casado contigo y enamorarme de Venezuela. Quizás mañana muero y sé que no será algo extraño, pero soy. Ok, ok, ok. Ese hombre es. Tiene letra, tiene palabreo. No quiero parar mucho, pero dijo cosas. Dijo, perdón por ser sincero, perdón por la pasión y por ser un adicto al sexo en exceso, pero sin condón. Cosas locas está diciendo. Perdón por no pedir perdón a tiempo, pero prefiero pedir perdón que morir en el intento, aunque me duela. Y perdón, mi Cuba Bella, por estar casado contigo y enamorarme de Venezuela. Este hombre tiene palabreo. Quizás mañana muero y sé que no será algo extraño, pero suelo preguntarme si mi ausencia refleja algún daño. Perdón a las personas que sí me apoyaron. Gracias, mamá, por ser mi amiga, mi papá y mi hermano, por inculcarme tus valores y principios, por dejarme claro que dar tiro no es un gaje del oficio. Desde mi inicio me volví un hombre maduro, trabajé muy duro para un mejor futuro, limpio y puro. ¿Recuerdas cuando entraba agua por los muros? Y a pesar de todo eso aún sueles decir que soy tu orgullo. Te quiero y no solo te quiero por quererte. Gracias le doy a Dios por
merecerte y por tenerte. Yo sé que a veces a ti no suelo obedecerte, pero perdón mamá, pues hasta muerte igual voy a quererte. Perdón por dar lecciones cuando escribo, por no ser como los otros que sobre la pista meten tiros. Perdón por ser para los falsos depresivo, agresivo, de estilo adhesivo que en tu sistema es nocivo. Sigo quemando tu piel con contenido y bienvenido al nido, y este perdón es definitivo. En ocasiones las palabras no bastan para explicar mis faltas. A veces son tantas que lastimo unas cuantas personas. Ya no funcionan lágrimas, por eso escribo páginas que no dan lástima, al contrario te motivan. Reacciona, deja la intriga, abandona todas esas mentiras, que mientras sigas con vida lo malo tiene mejora. Ahora si me perdonan yo reiré mientras lloran. Me refugiaré en el rap que mis problemas solucionan. Disculpa si te incomoda, la culpa es de mis neuronas. Sin querer queriendo riman para dejar la pista en coma. Y pido perdón al jefe por toda esa falsedad y permitirnos escucharte mentir al cantar. Y lo siento si les causa daño mi verdad, y hacer que se olviden de Tupac cuando escuchan a Tupac. Disculpa si te ofendo con estos textos. Hoy en día ser sincero sí es un defecto, por eso enemigo cosecho al son del tempo. Y aquí para ganar respeto empieza al decirlo. Si yo quiero pedir perdón y no sentir humillación, y perdonar a todo aquel que nunca me perdonó, ya que no guardo rencor en un corazón lleno de sentimientos y pasión por el hip hop. Si nunca te fui fiel, mujer, perdóname por no saber y querer lo que tú querías tener. Y ahora que mi orgullo se fue, extraño los momentos vividos en el ayer. Quisiera tener la fuerza de un simple perdón, y así cuando me perdone no cometer el mismo error. Yo quisiera tener la fuerza de un simple perdón, al fin y al cabo de sabio reconocer un error. Quisiera ir al futuro, verme cuando sea un anciano, regresar al presente consciente y corregir lo malo. Quisiera ir a... No puedo, no puedo. Tienes que estar listo para su voz, para todo, para todo. Intenté seguir, pero no puedo. Ok, estoy listo, estoy listo. Quiero reconocer un error. Quisiera ir al futuro, verme cuando sea un anciano, regresar al presente consciente y corregir lo malo. Quisiera ir al pasado y ver rectificado esos errores cometidos que hoy en día me cuestan caro. Perdón mi vieja por desearte la muerte aquella vez que en un regaño me pellizcaste muy fuerte. Ahora por no tenerte yo no me perdono, y aceptaré con gusto si me toca morir solo. Perdona todo lo que ayudarme han querido y lo rechazo por este orgulloso que es el que me mantiene vivo. Perdón le pido a ese viejo borracho que me dio techo y comida y yo nunca le di un abrazo. Perdón por ser tan malo pidiendo perdón, y aún peor pedir perdón en un tema de tiempo escaso. Y mis disculpas por no disculpar esos falsos que no entienden lo que hacemos y envidian todos nuestros pasos. Tú puedes reír de esta bohemia, mana, pero yo que tú guardar esa sonrisita para mañana cuando te pares de la cama y oigas el silencio. ¿Qué ocurre cuando nadie te llama ni ama yo? No te diré que despiertes de esa ilusión, que te darán la droga y las tetas después de la operación, pero no existe silicón para el corazón, y el mejor sexo se da bajo efecto solo de la pasión. Yo que tú empezarás a pedir disculpas para que te liberes del peso que vienes con las culpas, como yo. Estoy aquí pedí perdón incluso por extenderme tanto en esta canción. Perdón. Discúlpame. Perdóname. Lo siento. Lo lamento. Dispénsame. Dios mío, no sabía que hubiera tantas maneras de decir lo siento, perdón, lo lamento, discúlpame. Estoy aprendiendo con todo esto. Tengo que escuchar esta canción una vez más solo para aprender las maneras diferentes de decir cometí un error, lo siento. Pero me gustó, estos hombres tienen palabreo, saben rapear, están diciendo cosas duras, cosas con sentido. ¡Y me gusta! Esta canción me hace querer intentar rapear de nuevo. No lo voy a hacer, pero me hace querer hacerlo. Pero tienen demasiado talento para mí. Así que vamos a dejarlo ahí. Todos tienen mis respetos. Me gustó mucho esta canción. Me gusta el tema de perdón. Creo que no pedimos perdón como debemos. Cuando hacemos algo que no está bien, estamos demasiado orgullosos. No queremos decir, lo siento, que cometí un error a la gente. Y es de hombre, es de mujer pedir perdón. Pero
Si te gustó este video, por favor, dame mi pulgar para arriba. Y no te voy a pedir perdón. Perdóname, dame mis pulgares para arriba. Y si todavía no te has suscrito, suscríbete a mi canal, carnal. Gracias por estar aquí conmigo y espero verte en otro video.